Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya English Learning General Knowledge. Añára endilla fottí din video ókkol tuliyum. Ei video re onora cúndor gorí sai faribólla buli ei lal button ot sibam maro, ar zibá niki gonda sibá sibam maro, zen niki añára din video tuli inor notification onorar mobile ot aiye fán, ibá sibam mariyo. Cúkuriya beggúnore. To Rohingya English Learning General Knowledge. Toi onora hañsé areggwá sebok ainní, sebok óilde occupation part 1. Occupation hoilé hamoré hoó de. Ze kessú hamoré ki hoibo? Occupation. Toi ek lombor mazé ki hoiyé hoilé singer, SINGER, singer hoilé gana goiya, zetará niki gana ga, taráre singer hoibo, gana goiya. Toi dui lombor mazé hoilé doctor, DOCTOR, doctor hoilé añára to doctor hoó de, giya hospitalor doctor. Toi tin lombor mazé hoilé barmaid, barmaid hoilé e disco hoó de, disco boro boro townor mazé disco asé. Disco hínor mazé golile bout zon dekíba onora, onora zodi zai tákile dekíba. Bout zon maincé zaiyóre eçe kunar mazé, siyaror mazé boiyóre córak há. Héçe córak há de héçe duain hán, duainnaye ki goríbo, córak bari dibo. Toi mela hoilé ibáre ki dhakibo? Barmaid. Zetará niki mela hoin hodún córak bari de diya, nicá ticá bari de de, disco mazé, ítarare ki hoibo? Barmaid. Barmaid hoilé nicá bari de diya maiyafua. Toi BARMAID, barmaid, barmaid. Toi sair lombor mazé hoilé carpenter, carpenter hoilé mistiri, gasor mistiri. Kiyór, hondilla gasor mistiri? Zetará niki doroza, gór tor, endilla gasor gór tor, endilla gasor ham zedún niki gorí fare, taráre ki hoibo? Carpenter hoibo. CARPENTER, carpenter. Toi fañs lombor mazé hoilé retire, retire hoilé córo tuloti ham gorí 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 aiyé, last mazé bolo hóra no farer otóba boc hé duro nai, ham gorí no farer. Toi híbare ki hoibo? Retire, ham gorí no fare de. Toi RETIRED, retire. Toi só lombor mazé hoilé bartender, bartender hoilé ze morotfuain de hodún disco mazé, ehón hoi fán, disco mazé córak bari de, e hítarare ki hoibo? Ibá hoilé morotfua, híbare ki hoibo? Bartender, córak bari de diya maiyafua no morotfua. Toi hát lombor mazé hoilé bricklayer, bricklayer hoilé, bricklayer hoilé building ókkol tuli diya, dhoóñr dhoóñr building ókkol bana de, ítarare ki hoibo? Bricklayer. Ekzon dórottala, eçe last mazé S nai. Beci óito ga, last mazé S táito. Toi eçe ekzon dórottala bricklayer di de. Toi bricklayer, BRICKLAYER. Bricklayer, bricklayer hoilé mistiri, gór bañdé, giya kuthá bañdé de mistiri. Toi añctho lombor mazé hoilé dancer, dancer hoilé nasoya, zetará niki nasi fare beci bála gorí, hítarare ki hoibo? Dancer, DANCER, dancer hoilé nasoya. Toi no lombor mazé hoilé fishmonger, fishmonger hoilé mas besoya, zetará niki mas besoya tará ki hoibo? Fishmonger, fishmonger hoilé mas bisoya. FISH, fish, fish hoilé mas, MONGER, fishmonger, monger hoilé bisoya, mas bisoya, bisoya, mas bisoya, fishmonger hoilé mas bisoya. Toi 10 lombor mazé óilde carer, carer, carer hoilé sóol óiya, otóba manúic uggúa burá ói giyói, mesal manúic uggúa burá ói giyói, íba lori sori no farer. Ítara bou otóba zerfua, híbare zaiyóre endilla hána faní de, hána faní de, uikká uikká zani fare tolla uikká uikká loi za. Toi híbare ki hoibó? Carer, carer hoilé sóol óiya. CARER, carer, carer hoilé sóol óiya. Acá gorí beggúne buzí faijjó. Onoráre cúkuriya añár video sai de híyanolla. Toi onorá subscribe goríba, subscribe goitté tiya no laibo, hono kessú no laibo, lal button uggúa diba, dabaile óibo. Toi subscribe goille onor hañsé añí zedún video fathai YouTube mazé onor hañsé zaiyóre notification hoó de, ei notification híba tuáñr phone mazé zaibo, phone mazé zaile mottor bana one híba click goríyore ei video sai fariba. Toi onorá future lla bála óibo.